Sarpo achiklo pini tarik 7 lo. Lasi kedamtang arni pen ilitum non kainti lo, ilitum non All Party Hills Leader Conference laso candidate lo. Lasi alangli kepai lahut, alangli chor Kiki Putok Rong, laso alam ke aputhaksi pini alam pharo pen alangliphan pharo, seta alangli pini asai ke-ong ajoine pini alangli vang-ong dun. Lasi alangli kaprek abang abangsi nangli nangtoilo, mane recho bonde alam pharo atum aphan isi kachiningri alo nangpilo, mane adet ani nang alo nangpilo. Lasi pini chingvai pon ilitum dak alam pharo atum pen. Lasi alang ta asai atum pen lasi ilitum alangliphan ta apot pipo kevangji aphan. Lasi non kevangji laso chiklo lo, kangpu chiklo lo, tarik 30 angbong ke pijut nangpo pusi ilitum alam pharo pen chingvai ponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan ta isi pachini ke lapu. Lasi non kevangji 30 angbong abangke laso chiklo pijut nangpo pusi ilitum pini amei pen chingvai. Lamhoi komat ne? Lamhoi ke dak rong asar amei atum do, lapen kra